Assalamualaikum, bertemu lagi sama aku Bidan Merina. Di video kali ini, sesuai janji di video sebelumnya, aku mau sharing sama mama tentang cara pijat terapi untuk batuk pilek pada bayi. Gimana cara pijatnya dan dimana aja titik-titiknya? Yuk simak video aku selengkapnya. Tapi sebelum video ini aku lanjut, aku mau ajak mama buat klik tombol subscribe yang ada di bawah dan nyalakan tombol lonceng notifikasinya supaya mama selalu dapat update video terbaru dari aku. Di masa pandemi dengan lonjakan kasus COVID-19 seperti bulan Juli ini, saya dan teman-teman tim bidan Baby Talk menutup sementara treatment bayi dengan keluhan sakit, batuk, pilek, demam, diare, muntah karena untuk keamanan bersama. Nah, jadi sekarang ini aku mau sharing sama mama tentang cara pijat batuk pilek yang biasa dilakuin sama bidan-bidan Baby Talk supaya mama bisa lakuin pijatnya ini sendiri di rumah, jadi tetap stay safe dan stay home. Tapi disclaimer dulu ya, pijat terapi batuk pilek ini hanya boleh dilakukan pada bayi yang tanpa demam dan tanpa gejala sesak nafas seperti pernafasan cuping hidung, kebiruan di bibir dan kuku. Kalau misalnya ada tanda-tanda seperti itu, sebaiknya mama ke dokter ya, jangan melakukan pijat ini. Sebelum mama mulai pijat, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Yang pertama, bayinya udah tidur atau belum? Jangan-jangan pas pijat bayinya ngantuk. Nah, ini pasti gagal, pijatnya pasti jadi rewel. Yang kedua, bayinya udah cukup makan, udah cukup minum belum? Jangan-jangan pas pijat bayinya kelaparan, kehausan. Nah, ini pasti juga bayinya rewel pas pijat. Jadi, pas pijat ini bayinya harus dalam kondisi tenang, mood yang bagus, nggak lapar dan nggak ngantuk ya. Apa aja hal-hal yang harus mama siapin? Yang pertama yaitu alas. Alasnya ini yang datar tapi keras, tapi ya aman lah kalau terbentur. Contohnya kayak playmat, matras, nah itu boleh. Jadi kalau bisa jangan di kasur ya, karena ini bakal menyulitkan kita saat memijat bayi. Yang kedua yaitu minyak pijat. Nah, ini aku pakai grapeseed oil ya, minyak biji anggur dari merek Ebsco. Nah, kenapa aku pakai minyak biji anggur? Karena minyak biji anggur ini sangat hipoalergik. Jadi sebagian besar lah, hampir semua bayi yang kulitnya sensitif pun bisa pakai minyak ini. Nah, sebenarnya nggak wajib pakai grapeseed oil ini. Mama bisa pakai minyak apa aja yang ada di rumah. Boleh baby oil, boleh VCO, yang penting bayinya nggak ada alergi ya. Yang ketiga, diffuser. Nah, aku pakai diffuser sama essential oilnya ini dari merek Young Living. Tapi kalau mama di rumah nggak ada pun nggak masalah ya, mama bisa fokus pada pijatnya aja. Jadi si diffuser ini sih cuma bantu memaksimalkan pijat terapinya aja. Setelah bayinya udah siap, bahan-bahan dan alatnya udah siap, yuk kita mulai pijatnya.
Nah, itu tadi ke-10 titik pijat terapi pada bayi batuk pilek yang bisa Mama lakuin sendiri di rumah. Mama bisa lakuin rutin dengan tekanan tegas tapi lembut ya. Terima kasih Mama udah nonton videoku. Semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.